Alors on va reprendre l'ordre alphabétique théorique, mais ça commence par un manque. Il s'agit de Salwa al-Naimi. Salwa al-Naimi est une poète syrienne qui habite Paris et qui ce matin m'a téléphoné complètement bouleversée, disant qu'elle n'avait pas dormi de la nuit, qu'elle était très malade, elle n'en pouvait plus. Voilà, elle suit les actualités et ce qui s'est passé, paraît-il, semble-t-il, hier et dans la nuit, elle suit 24 heures sur 24, elle a mis dans un état tel qu'elle ne se sentait pas du tout. Voilà, je lui ai dit quand même que j'allais vous saluer de sa part, parce que c'est certain que c'est dur des fois d'assurer son métier de poète dans certaines circonstances. Je pensais aussi aux poètes qui sont là-bas en Syrie. J'en ai rencontré quelques-uns lors d'un voyage là-bas. Je pense beaucoup à eux, pensons à eux aussi. Voilà, on revient ici. Alors, je vais chercher... Est-ce qu'Olivier Appert est arrivé? Non. Si, il est là? Je le vois pas. Non, je le vois pas. Bon, Olivier Appert n'est pas là, il est en retard. Alors, Sophie Loiseau, où es-tu? Sophie, tiens, viens. Voilà. Tiens, passe par là, parce que sinon, t'es pas épaisse, mais quand même, il faut un petit peu de place pour te laisser passer. Merci. Voilà. Voilà. Tiens, regarde la caméra, là, bonjour. Sophie Loiseau. Tiens, tu viens t'asseoir ici? Déjà, en attendant, je vais... Voilà, alors, comme ça, tu ne seras pas toute seule. Voilà, je vais chercher également Zeno Bianu. Tu viens nous rejoindre? Comme ça, tout le monde te verra. Voilà, tu viens t'asseoir là. Voilà, si tu veux, à côté de Sophie. Hein, vous connaissez, je crois. Hein, voilà, parce que tous les poètes se connaissent. C'est une grande famille. Hein. Comme toutes les familles, ils s'adorent tous d'ailleurs, c'est bien connu. En tout cas, ils font semblant. N'est-ce pas, Sophie? Voilà. Bon, Olivier Appert n'est pas là. Est-ce que par hasard, alors quelqu'un que je n'ai pas prévu, mais qui est venu hier et qui doit revenir aujourd'hui, j'ai dit, écoute, j'aimerais vraiment que tu passes aussi, c'est Yves Boudier. Est-ce que tu es là, Yves? Tu es là? Tu viens nous rejoindre? Non? Tu veux pas? C'est un grand timide, Yves, c'est pas vrai, il organise plein de choses en plus. Tu préfères rester là? Tu peux dire un poème de là-bas si tu veux, hein? Non? Écoute, si tu changes d'idée et d'avis, ok? Quand tu veux. Peut-être on va commencer par Sophie, si tu veux venir lire un texte, et puis ensuite, ce sera à toi, Zeno. Voilà. Sophie Loiseau. Bonsoir. Il s'agit de vieux textes, mais j'avais envie. Le passeur. Caron. Ce filet de voix au travers du tissu. La barque enfonce sous la voûte. La perche tourne l'eau, on obtient des serpents. À meute ad nauseam tous les serpents. Sous la robe gris louvet, immédiat, à l'écorche, les muscles squelettiques. De l'autre côté, les peupliers blancs, les frênes à fleurs de Palerme, au méa du dieu, les penchements des liqueurs. Sous sa forme réglementaire, un spectre. Ingrid, spectre présomptif, dans l'intervalle, patiente. Par un rai des tentures, pas seulement hors d'usage, ni pourri parce qu'il a neigé, cette lueur. On connaît sûrement celle, histoire de l'emmurée vivante, qui se complut longtemps à demeurer par la maison et qui, ressortie comme une hernie à l'endroit même, se soucia bien encore de nous tenir sa haine toujours inconvéniente. Me faut-il observer que la robe, velours entre les colonnes, la nuit, car en un cloître, efface, comme après un crime d'amour, sur son passage, toute crise de cep par le poignard, que l'éclair brusque de la lame révèle, escamoté vite, au fond d'un pli. On croise dans les couloirs, parmi celles conçues à l'effet de la crainte, une ombre de moine, où la terre en elle déséquilibre, et la raison, théâtre, oui. Quand l'affaire s'agit d'un crâne rétif
à l'inhumation, insiste plutôt que dans la tombe d'être exposée en chinoiserie. Et enfin, les pleureuses, figure endémique des cimetières, la pleureuse, en bronze, femme au chevet de qui entre dans l'album du soir. Les crépuscules offrent qu'elle se pâme. Rousse, entre le vert de gris, ses orteils nus, cassés par la flexion, le geste d'incliner vers l'ombre sous la pierre voilée, ô sainte arrondie, joue dans la paume, vois, ta jupe venteuse cache le trésor de toute une réserve ornithologique. Moins femme que homme, haute jusqu'au malaise voûté, les plis de son manteau roide, empesé plus qu'aux autres, enserrent une tête tragique. Son air de vierge noire, son corps inconnaissable, les mains qu'elle a liées en prière ne consolent pas. Petite fille de la tombe 20, découverte dans la région de Dour, en Égypte, momie intacte, perruque et tunique, le pubis radiographié contient une perle de culture. Des pleureuses, elle en eut, des vivantes, s'arrachant les cheveux et se griffant la face. Pour son chair encavée dans le besoin d'une pâleur d'os, sa mine épouvantable, je présume pour lui ses larmes, filant par les joints, perpétue un bain ancien, front, genoux, redit son amour surnaturel et, hélas, à jamais morte aussi bien, quand la résurrection le travaille, gardienne contre l'illusion de l'aube. Mémorable, Georges Odilon Eulalie, son épouse, obligée à la plus stricte raideur, durant qu'elle secoue l'omoplate, secret des douleurs, souffle sur sa braise, par vocation, pleureuse, hystérique, tout ça dans le bronze visible, les contorsions, les plis de la bouche, le jeu des yeux au ciel. L'innocente, celle du fait de son regard hardi, non dissimulé, femelle, on le sent au plissé mou de sa robe et son bras, blanc de marbre à l'antique. Ses lamentos de tourterelle vont par paires comme ses orgasmes. L'inflorescence des châtaigniers lui goûte entre les seins. Il y a de la diversité. Rituel d'amplification du monde. Je commencerai par être un verbe sans limite, un langage où rien ne serait dit mais tout pressenti, dans le monde visible et nulle part ailleurs, un grain de sable qui dialogue avec les dieux, une élévation dans l'affection et le bruit neuf, un miracle inouï sous le soleil de la conscience. Je commencerai par être, en devenant ce que je suis. Je commencerai par être un dispositif d'émerveillement, un voyage au bout du possible, vers ce qui m'apprend à mourir, la raison la plus silencieuse en moi-même, le loup chaviré d'une langue universelle. Je commencerai par être la voix d'une résonance, un souffle d'années-lumière, contre le vertige de la tentation du malheur, une anthologie des bouleversements, un retour de nuit blanche qui coule dans les veines, une tendresse démesurée. Je commencerai par être au milieu de la poussière. Je commencerai par être un sourire blessé, une fêlure centrale, un tressaillement, une souveraineté fluide, tendue, la pardonnée, offerte, au vide, une salve dans l'imprévisible. Je commencerai par être avec la peau des dents. Je commencerai par être le refus de rêver pareil, le refus du bureaucrate intérieur, une exaltation sereine, un visage qui se transforme en tigre à chaque émotion, un visage sans visage qui accueille tous les visages, un tremblement de ciel. Je commencerai par être jusqu'au paroxysme. Je commencerai par être 1000 kilomètres de battements de cœur à la seconde, ici haut, contre tous les robots couleur chair, un saut dans la vie, un saut dans le vide, un saut de lumière noire. Je commencerai par être
une pulpe d'aimantation. Un soir d'anéantissement, la plus haute obstination, une science de l'excès, l'empreinte digitale de la mort dans la vie, le toujours maintenant, la parfaite insoumission, je commencerai par être à bout portant. Je commencerai par être celui qui chaque jour découvre l'infini première fois, la parure du chaos, l'abandon des masques, l'éclosion accélérée d'une fleur de sens, celui qui ne veut plus traduire la vie en cendres mortes. Je commencerai par être incomparable, au diapason d'un vent bleu, une danse exacerbée des atomes, une mise au jour de l'ossature du temps, le feu insoupçonné de ma propre consommation, une porte battante qui va et qui vient quand j'inspire, quand j'expire. Je commencerai par être jusqu'au bout du monde. Je commencerai par être un maquisard de l'esprit, un étoilement de précipice pour saluer sans fin les grands isolés, un accomplisseur secret, préférant le coup de sang au coup de dé, un infini départ. Je commencerai par être repassionné. Merci.
Eugénie Kuffler, qui est aussi poète, danseuse, chanteuse et bostonienne. Je ne me suis pas trompé cette fois-ci, je suis toujours new-yorkaise, je ne sais pas pourquoi. Voilà. Et qu'on a eu le plaisir d'en recevoir à plusieurs reprises au Parvis Poétique, notamment aussi pour une performance d'1 heure, qui était vraiment quelque chose de très étonnant. Voilà, merci. On te retrouve encore tout à l'heure avec tous les autres musiciens à la fin. Alors, ah oui, on est à peu près dans l'ordre alphabétique. Fabienne Courtade, ça va être à toi. Alors, elle est là, Fabienne. Voilà. Ça va être à toi. Et puis juste après, Marie-Claire Bancard. Voilà, donc tu es tout près du micro aussi. Elles sont déjà toutes là. Et puis Bernard Chambaz, tu es là. Ce sera à toi juste après. Hein, tiens, viens t'asseoir à côté de moi, tu veux bien? Ça t'ennuie pas? Mais sans ton casque. Hein. Parce qu'alors Bernard Chambaz, c'est un... Je ne savais pas que tu faisais aussi de la moto. Parce que c'est un grand cycliste. Hein. Il fait le Tour de France, le Tour d'Italie, traverser les États-Unis, enfin, une histoire de fou. Voilà, il est toujours vivant. Alors Fabienne Courtade, et puis ensuite ce sera donc Marie-Claire Bancard, et ensuite ce sera à toi Bernard. Ce micro, si tu veux. J'y connais rien en micro. Et en public. Voilà. Alors je vais faire très court. Enfin, je vais essayer. C'est extrait d'un livre, donc c'est tout neuf, d'un livre qui vient de sortir. Que restait-il quand tout avait brûlé? Les fleurs sont de l'autre côté. Je passe une journée à attendre, inventer, marcher. Me donne rendez-vous dans Paris, pas loin, dit-elle, sur le trottoir de gauche, entre art et métier et hôtel de ville. Allée et venue en pleurs, main fermée. On a enfermé quelqu'un dans une chambre, on a jeté les clés sur le palier, la porte est fermée. Quelqu'un que je ne reverrai pas, l'image de disparaître en fumée est juste, comme claquement dans l'air, mais sans l'oubli. J'ai senti des fleurs dans le vent, je ne sens que l'odeur de la terre qui est étourdissante. Les linges blancs sont disposés, un à un, sur les terres. Le sol a presque disparu. Sous la blancheur, les murs sont tout aussi étincelants. L'escalier est interminable, puisqu'on le sait, sur chaque marche est posée une lumière. L'air du dehors s'agite, le peu de vent venu jusqu'à nous froisse, mais les lumières ne bougent pas. Une fenêtre est au dehors, de mémoire enfantine, c'est le premier regard. Sur le monde, elle se ramasse, mais sur le sol, il reste un vide que l'on ne comprend pas. Autour, pluie froide, revenue malgré la chaleur. Les visages, devant la glace des toilettes publiques. Elle dit qu'elle marche dans un couloir, elle se couche pour voir la lumière du matin. Quelqu'un parle, d'une porte claquée, elle dit qu'elle ne comprend pas. Chaque année, quelqu'un annonce l'arrivée des hirondelles. Bien sûr, on n'y croit pas. On se range avec les insectes. On continue avec eux, partis en larmes, flaques de sang sur la chaussée, pour descendre les marches, la mort sur les 3 rebords. Heurtés, partis, coule dans l'air, première lumière, avant, suite d'enfants, criaient déjà, éblouissants, nous sommes des gens tout à fait nus. Voilà. Marie-Claire Bancard nous accompagne, qui vraiment nous accompagne, les Parvis Poétiques, depuis la première manifestation Martigues en 1983. Et elle nous accompagne, c'est-à-dire qu'elle n'est pas seulement présente souvent dans les lectures, mais aussi, je dirais, par ses conseils et par son soutien. Voilà, et c'est un soutien qui compte beaucoup, beaucoup pour nous. Merci, Marie-Claire.
Je n'écrirai pas les paroles fantômes de notre temps, crise, massacre, courbes en bourse. Je choisis les cris des oiseaux de mer, le craquement des pierres, et ceux qui bravent, hurlent, éclatent muettement en nous contre ce monde-là, le sang aux tempes, le cœur battant, le toc des artères. C'est aussi la parole touchable d'un accueil, les doigts qui offrent le gros sel sur le pain, tendu en geste d'anniversaire. Des archives de sel, marin ou gemme, parfumées à la truffe, aux herbes. Pourquoi ne pas rêver de les tenir à jour, les passer en revue, saisir le sel approprié pour telle union, voir telle savante dissonance avec un plat. Le sel rappelle langue humectée, convoque tout le corps, cerveau compris. Belles archives de terre et d'eau, conseillères mystérieuses. Aussi, à fond de terre, une cathédrale de sel taillée par les hommes, au prix d'esclavage, de mort, fulgure sous les lampes d'aujourd'hui. En solitude désormais, elle luit dans l'inconnu, comme les pays marqués de blanc sur les anciennes cartes. L'inverse du sel gemme, celui de l'océan, feu hors de l'eau, nudité brûlante, mirage, à perte de vue, de quoi recevoir des hôtes multiples avec le pain uni au sel. Mais tout se contredit. Répandu sur les ruines de guerre et les champs saccagés, le sel porta malédiction pour la suite des siècles. Silence, obscur, éclatant, avec ce que le sel a marqué dans les siècles, on peut assaisonner une grande suite de mirages. Et si le ciel, en réplique à la mer, étalait de grands bancs de sel au-dessus du vol des oiseaux? Un sel de ciel, un sel pour conserver les secrets de l'amour, du sommeil. Quelquefois, il descendrait sur les nuits en neige de bonheur. Dans une ville côtière, on lèche le sel déposé sur les lèvres. On embarque au large d'océan, source de toute vie. Dans Paris, continental, mais visité par les mouettes au jour de grand vent, des barges sur la Seine aux maisons qui bordent le fleuve, on étreint double joie, maritime, haussmannienne. Une eau vient à la bouche, on goûte à l'aise le sel qui est dans notre corps. On rêve, on va jusque dans les nuits rouges du corps, battant profond comme plèvre d'un dieu. Mais le sel, c'est sa fleur qu'on veut rencontrer dans l'éblouissante colonne du matin qui se lève. En prendre dans la paume, la donner à lécher à quelques bêtes imaginaires, licornes, phénix, inspiratrices des traits réels parvis que l'on fête aujourd'hui. Moi j'ai choisi de lire des poèmes, c'est spécialement pour aujourd'hui, qui ont été écrits il y a 30 ou 31 ans, donc j'ai pensé qu'ils étaient tout indiqués pour la fête de Marc et les parvis. Et en plus ça s'appelait Dans ces circonstances, donc c'était parfait. Et je voudrais juste dire que je l'ai
je les lis à la santé de mon ami Mathieu Bénézet. Et avec mon ami Sylvain. Effroi, contingence, il est 10 heures, le ciel juste s'efface. Qui faut-il donc que je sois pour être lu? Je n'avais rien à dire, mais l'écrivant, c'est quoi rien? Tes yeux, la lune, un tableau de Pierrot, la mer, s'ouvrant sur le regard éperdu des Hébreux, ma vie, je n'avais rien à redire. Tout est parfait. C'est bien moi, dites-vous, ce tesson obscur, ce coin de ciel, Ivry, Paris, la Grèce, beaucoup d'amour ce février. Je suis comme tout le monde, paysage infini qui va bientôt mourir. Naufrage essentiel, ce qui se brise est le corps et les biens, malgré les moments de clémence, du blanc labyrinthe. Il sombre un merveilleux nuage comme dans la poésie. Il faudrait lire Images, Dévotion, Chapelle Brancacci, Ève et Adam sous la neige, Jardin, il fait chaud, je compte les années 1965, 1969, 1970, 1981, le séjour voyage, trolleybus, testament. Mais comment savoir où prend fin la chute? Malgré tout, j'ai peur, obscurément. Mort, folie, maladie, 970 millibars à l'horizon. Peuplier, fourbu, submergé, novembre. Peur de tout perdre. Le bonheur, la conscience du bonheur et la peur. Tourment incompréhensible et limpide. Rien à commenter. Le vent cache la montagne. Épais, dévasté. Vincent, Ventoux, dernière volonté. Bleu, ciel, je vous bénis. Le pont des Arts prend du relief. Respiration immanente. Je vis de paroles dans le lointain désir du jour qui vieillit. 18 mai, le jazz de bouffant, durable où je m'envole. Touffu. L'énigme est que l'énigme demeure, même quand nous la dissipons. Nuée, feuillage, indéchiffrable est la mort, tant de lieux où il serait possible. Mais qui peut deviner l'heure juste? Ce gouffre où le sang s'hésite, la lune hier parmi le vent et du bleu profond, lucide, insoutenable. Je suis la lumière dans le gouffre. Je n'y puis rien. Assez fou pour le penser, fou de le dire, mourant. Le jour fonce,
Vitesse effarante ce soir comme nous vieillissons. Les traces brillent presque à l'entrée du rêve. Regarde nos enfants, un cri monte aux arbres, cerisiers, où l'on ne voit plus rien. Puisqu'il en est ainsi, un léger manque de sommeil. Dehors, il fait ce temps somptueux, jouer beaux endormis contre le souci diffus. Donc, à chaque instant survivre. Trente derniers poèmes, en dehors de toute particulière circonstance. Rien de remarquable, comme je les commençais dans l'effacement symbolique et réel du ciel, ce jeudi d'avant l'Ascension, selon une évidence non démentie.